Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu aniŋ ali jamundaŋolu. Wo koolaa, ŋa ali seduŋ programoo to miŋ be keriŋ. Bii aramisa luŋo la, tubaabu karoo tili 25 ɲiŋ August karoo la, miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, bii n na programoo kuŋo mu miŋ ti, komi i si a fo ɲaadii kibaaroolu kuŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, do they hear us when we cry? Bari ɲiŋ inspirationoo bota noveloo doo le bala, bukoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a karaŋ nuŋ koomanto nuŋ, miŋ ye a loŋ ko Fauziya Kessingya aniŋ Leila Miller, wolu le ye a safee. A bukoo ɲiŋ ŋa a karaŋ bayiriŋ Fauziya Kessingya, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ borita a la bankoo le kaŋ, i ka a fo bankoo miŋ ye Togo, Afrika tilijiyo la jaŋ. Ate borita muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti ko aadoolu minnu ye a loŋ ko i ka i laa musoolu kaŋ, anduŋ musu jamaa ye a je ko aadoolu loŋ miŋ ye a loŋ ko aada tajiranteelu loŋ, wo le ye ate borindi a la bankoo kaŋ, a naata Amerika. Kabiriŋ a futata Amerika, kuwo naata koleyaa a la, a ye koleyaa miŋ bee taki, a naata bukoo safee ka a fo ko Do They Hear You When You Cry? Miŋ ye a saabu bii ŋa ɲiŋ bukoo la titleoo samba naŋ, wo le mu ɲiŋ, ntolu be wo situationoo le kono bii. Gambiyankoolu, muna niŋ n wuurita, moolu ka a moyi le baŋ? Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti bii. Baadiŋolu, Gambiyankoolu meeta wuuri la. N dammaalu wuurita n faŋolu ye. Bari n dammaalu faŋo buka n ɲoo la wuuri kaŋo moyi. N be jiki la ɲaadii le ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamfariŋ n na, minnu ye a loŋ ko i si n maakoyi noo, wolu be wuuri kaŋo moyi la ɲaadii le, niŋ ye a tara n dammaalu buka ɲoo wuuri kaŋo moyi? Bayiriŋ bii Gambiya keta banku le ti, banku miŋ ye a loŋ ko moolu dammaalu maŋ laa ɲoo la. Bari niŋ i ye a je moolu dammaalu maŋ laa ɲoo la, moolu faŋo jikoolu loŋ n be ɲoo ye ɲaameŋ. Bayiriŋ bii Gambiya, i niŋ miŋ ka kacaa, wo le ka i la kuwolu fintindi bantabaa to. I niŋ miŋ ka domoroo ke miraŋ kiliŋo kono, wo le ka posinoo kulloo too ke i koto puru i ye a domo i ye faa. I niŋ miŋ ka taa ɲoo la dookuu dulaa kiliŋo to, ate be a taa soto la, ite be i taa soto la, ite la sotoo maŋ a saabu ate maŋ a taa soto, ate fanaŋ na sotoo maŋ a saabu ite maŋ i taa soto. Bari ɲinnu le ka ŋaniyo soto ɲoo ye, ka ɲoo bondi dookuu dulaalu to. Gambiyankoolu loŋ moolu ti, minnu ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko londoo, feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko i ka domondiŋ ne loŋ. Bari niŋ i ye a bee loŋ doroŋ, ite maŋ londoo soto, ite ye kuu doo le soto. Bayiri niŋ i ye Mandinka kaŋo jiibee, muŋ ne mu londoo ti? Niŋ i ye a kunna yelema, wo le mu doo loŋ. Walla niŋ ite maŋ doo loŋ, fo ite ko i ye a bee le loŋ, wo luŋ ite maŋ londoo soto koteŋ. Bari minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i ye doo loŋ jee, i si doolu so noo i la londoo la le, feŋ maŋ bo noo itolu taa to. Bari wo faŋo puru ka i la wo londondiŋolu taa ka a dii ɲoŋ Gambiyankoolu la, wo ka ke i bala porobuleemoo le ti. Yaya Jammeh naata, a ye n tara ɲiŋ daajikoolu le kono. A karanta ɲiŋ daajikoolu le kono, fo a ye a loŋ jumaalu loŋ Gambiyankoolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambiya samboo, a be koleyaariŋ Gambiyankoolu kaŋ, bari a be diyaariŋ Yaya Jammeh bulu le. Bayiri moo miŋ ye a loŋ ko a ye i mara sanji 22, ite samboo maŋ koleyaa wo bulu de. A ka ite miŋ samba, ite le be koleyaariŋ samboo bulu, bari ate miŋ ka i samba, ate maŋ tara koleyaariŋ, i sambaroo maŋ tara koleyaariŋ ate fee. Bayiri Gambiyankoolu, ntolu na miiroolu mu miiraalu le ti minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a fo moolu si a fo i ka bula i la le. Bari n na miiroolu buka jamfa baake. Bii misaali fee, ali ŋa naa Tubaabuduu jiibee foloo. Tubaabuduu, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i bota family le kono, family faŋo miŋ ye a loŋ ko Nazi family loŋ, anduŋ a koyita i la fere puru ite ye naa tambi ka maraloo ke jee, a ka koleyaa baake. Kaatu ko niŋ i naata a jiibee Nazi time wo niŋ bii teema, wo mu sanji jamaa le ti. Bari tubaaboolu ka i hakiloo tu le, muŋ kuulu le ye mumuɲolu faa, muŋ kuu le ye mumuɲolu toora, muŋ kuuɲolu le ye mumuɲolu malundi, ka koleyaa kuwolu laa i kaŋ. Bii i ka i hakiloo tu wo kuwolu to baake le. Bayiri hani i naata Angleterre jaŋ faŋo to, i ka wo je le a be laariŋ palaatoo kaŋ. Bayiri presidential electionolu miŋ tambita jaŋ, Labour moolu ye a miira nuŋ fo itelu le be win na. Bari tubaaboo jamaa baa bi jee, niŋ i niŋ i kacaata, i si kuma jamaa fo i ye Miliband na kuwolu to, kabiriŋ a muluŋolu to, fo a koomoolu to, fo kuu wo kuu keta. Bari ntolu Gambiyankoolu, ɲiŋ ɲanta ke la n ye walaa daa le ti, puru ka kuwolu kalamuta, aniŋ ka i miira kuwolu la, kuwolu minnu ye a loŋ ko i tambita nuŋ koomanto la. Bayiri bii, muŋ ne mu Gambiyankoolu la diyaamoo ti, sako niŋ itolu be diyaamoo miŋ na, i lafita itolu ye gaɲee wo kono. Bayiri Gambiyankoo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲoo saba ɲooyaa faŋ koleyaata baake. Bayiri jamaa jamaa itolu laata miŋ na, itolu laata wo le la. Kuma be kuma to, niŋ ite naata wo fo i ye miŋ ye a loŋ ko wo niŋ itolu laata miŋ na a maŋ ke kiliŋ ti doroŋ, jamaa jamaa a ka ke miŋ ne ti, i si a je i ye jusoo samba jee. I si a je i ye horomantaŋyaa samba jee. I si a je i ye kuu doolu samba naŋ jee, miŋ be labaŋ na ɲoo kumandoo la, i ka a fo miŋ ye ka kuwolu personalize. Anduŋ baadiŋolu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, i ye bankoo je. Bankoo tambita koridaa la le. Anduŋ bankoo tambita ɲiŋ kompaniolu la le, moolu ka kompaniolu miŋ loo. Ɲiŋ ne ye a saabu a be kummaayaa la baake. Yaya Jammeh miŋ ye a loŋ ko n ko a maŋ karaŋ. Yaya Jammeh miŋ ye a loŋ ko n ko a wuluuɲaa maŋ ɲiiɲaa. Yaya Jammeh miŋ ye a loŋ ko n ko a maŋ bo Gambia faŋ. Bari wo Yaya Jammeh ye ntolu karaŋ a la waati kuntundiŋolu kono, bayiri a be n karaŋo daa, a wuluuta n kono le, a ye n karaŋ. Bari biriŋ Yaya naata, a ye Gambiyankoolu karaŋ waatoo miŋ kono, a wuluuta Gambiyankoolu miŋ buloo kono, Gambiyankoolu feelita ka Yaya karaŋ. Yaya mu muŋ moo siifaa le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu bii moo te Gambia miŋ ye a loŋ ko a si sapu noo ka a fo ko nte be dookuwo miŋ na, a garantiita le 100%. Bayiri fo i be mansakundaa dookuwolu la baŋ, Yaya Jammeh la fitaraŋo buka i tu jee. Fo i be fansuŋ dookuwo le la baŋ, Yaya Jammeh la fitaraŋo buka i tu jee. Fo i be safaaroo le la baŋ, Yaya Jammeh la busoo te i tu la jee. Fo Fo i daa be politikoo kono le, fo i daa maŋ tara politikoo kono, Yaya Jammeh moo bee le maa. Anduŋ ɲiŋ kummaayaata baake le. I ye mansa je, mansa ka i kutu moolu la, mansa jawuyaata moolu la, ka a juufara, ka a yankankati, ka a faa. Moo miŋ ye a loŋ ko a ka taa ka kuma diimaa fo a ye, bari ɲiŋ kuma diimaa a ka miŋ fo a ye, a ka doo le la kuma jawoo taa ka a ke Jammeh kuma ɲiimaa ti. Kaari ɲolu, wolu le maŋ lafi i la. Kaari ɲolu, wolu le be teŋ. I ye a je Gambiyankoolu, ɲiŋ ɲanta ke la ali ye walaa daa le ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i nene ye saataroo ke Jammeh ye, anduŋ i be APRC le walla i niŋ Yaya Jammeh be dookuwo la, m be waatoo kono le, waatoo miŋ ye a loŋ ko ite la bori waatoo m be wo le kono, janniŋ a be late la. Because ŋa dictator miŋ bee je, i la kumandiŋ foolaalu, i ye wolu bee baŋ faa la le. I la kumandiŋ jelelaalu, i ye wolu bee baŋ faa la le. Bari ŋa hakkiloolu borondi baŋ. Siiɲaa jelu le Yaya Jammeh loota a ye moo buloo muta ntolu ye, a ko n ye ko, ɲiŋ mu Gambiya diŋ kende baa le ti. Bari a buka mee n si a je a ye a muta a ye a ke kasoo kono, walla a ye a muta a ye a faa. Baadiŋolu, ŋa a miira Gambiya sako na militaire kundaa, moo bee ɲanta kawandi la Lantomboŋ Tamba la le. Bayiri Lantomboŋ Tamba, Gambiya, kabiriŋ Gambiya military loota, fo ka naa ka futa Yaya Jammeh la mararoo to, Lantomboŋ Tamba ye opportunity miŋ soto, Lantomboŋ Tamba ye medalolu miŋ soto, Lantomboŋ Tamba ye makaamoolu miŋ soto, moo te wo soto noo la koteŋ amiin. Aniŋ Lantomboŋ Tamba, a ye dookuwolu miŋ ke Yaya Jammeh ye, a ye ŋaniyolu miŋ soto Yaya Jammeh ye, anduŋ hani bii wo ŋaniya kiliŋolu le be a kono. Yaya loota le dulaa doo to, n hakkiloo be a kaŋ, wo mu siimaŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ye luntaŋolu soto. Wo luŋ a ye Lantomboŋ jayi le, miŋ tambita miniti 20 na. Bari i ye mansa je, i ka taa i ka a fo a ye ko kaari ɲolu be teŋ ne, kaari ko teŋ. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu a be i faa la le ti. Kantu a be a miira la fo, ate fanaŋ ye feŋ wo feŋ ke walla a ye feŋ wo feŋ fo, i be finti la le i ye taa a fo fanaŋ doolu ye ko Yaya ko teŋ, Yaya ye ɲiŋ ne ke. Niŋ i ye a tara Yaya Jammeh, a maŋ ke dictator ti, niŋ i ye a tara Yaya Jammeh toolewo loŋ, niŋ i ye a tara Yaya Jammeh a maŋ futa, tonnoŋ Lantomboŋ Tamba, a be a bondi la military faŋo muumee bee kono le, a ye a ke Vice President of the Republic of the Gambia. Bayiri bii, niŋ i ye a je Yaya Jammeh be tara la jee, a be Gambiyankoolu busa la, a be Gambiyankoolu neŋ na, a be Gambiyankoolu bayi la Gambiya, Ala taa koolaa Lantomboŋ Tamba loŋ. Bayiri Nduuru Caamu la coup d'État, coup d'État jamaa le keta Gambiya. Bari coup d'État le minnu tambita Gambiya, i maŋ successful. Ŋa coup d'État miŋ ye a loŋ ko wo si ke noo coup d'État bambandiŋo ti, foloo foloo wo le mu 11 November ti, 11 November 1994. Bayiri moo jamaa ka n lamoyi, Gambiyankoolu ka ɲina. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ m be kumoo doolu fo la, n ka a bambandi, ŋa muruŋ a kaŋ koteŋ, ŋa a bambandi, puru ɲiŋ kamma wo moolu se n fahaamu noo. Kaatu ko moolu minnu ye a loŋ ko i la fahaamuroo koleyaata, ɲiŋ video n ka a ke wo le kamma ka katakuwolu ke, puru wolu la fahaamuroo se sooneyaa noo ɲaamiŋ. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, 11 November 1994, soojarindiŋolu minnu ye a loŋ ko wolu be kampoo kono, kabiriŋ i ye coup d'État ke nuŋ July, Sana Sabally, Yaya Jammeh, Edward Singhateh, Sadibou Hydara, n si a fo doroŋ member of the ruling council. Kabiriŋ i ye coup d'État ke waatoo miŋ na, alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye soojari teeroolu soto, ali ye soojari family membersolu soto. Coup d'État taata le fo a bi naa siyaa la karoo ti. Waati-wo-waati i ka soojaroolu moyi le, ŋa jaŋ fanaŋ muta le, ŋa jana fanaŋ taa le. Kaatu ko waatoo muŋ ne be keriŋ, soboo le be keriŋ. Fo moolu be laa la i kaŋ ne baŋ, Gambiyankoolu, fo Gambiyankoolu te laa la i kaŋ? Bari fanaŋ fo militeeroo bee be soŋ na ɲiŋ coup d'État la le, fo militeeroo bee te soŋ na ɲiŋ coup d'État la? Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh, a la naa foloo foloo ka duŋ naŋ Gambiyankoolu kaŋ, komi n ka a fo ɲaamiŋ, a niŋ fitinoo le naata. A niŋ fitinoo miŋ naata, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye mansakundaa miŋ tara jee, Gambiyankoolu ye karitee fayi mansakundaa miŋ ye, ate ye wo mansakundaa, a ye kidoo cika, a ye wolu le silandi, a ye i terrorize, a ye coup d'État ke, ate niŋ a mooɲoolu. Yoo, moo miŋ ye a loŋ ko i ye wo ke, ite sonta ko i luwaa le tiɲaa. Bari bii niŋ i sobita faŋ, hani moo ye a fo a daa la ko Yaya Jammeh ɲanta jii la le, wo ka ke treason ne ti. Anduŋ bee ŋa a loŋ ko i nene maŋ moo charge treason na kabiriŋ Yaya Jammeh naata a maarii ye kana. Kabiriŋ Yaya Jammeh ye bankoo taa 1994, i ye moo-wo-moo charge treason na, i ye a bee soroŋ ne. Kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko i ye a charge treason ne la, a naata muruŋ a kanata. Tumandoo bi jee niŋ moo be wolu kono miŋ ye a loŋ ko n si a fo moo kiliŋ, niŋ hakkiloo be a kaŋ, wo be ke la duumoo saahoo le ti. Bari 1994 11, soojarindiŋolu, tuma la miŋ na Yaya Jammeh ye promisoolu dii i la a niŋ a la kansuloolu, ko n be ali la joo lafaa la le, n be ɲiŋ ke la le, n be kampoo improve la le, n be jooraŋolu siyandi la le, ɲiŋ jooraŋ kotoolu miŋ be i bulu n be a faliŋ na le, n be ali la baluwo sooneyandi la le. Itolu laata ɲiŋ na, i ye ɲiŋ ne fonfoŋ ɲoo ye, anduŋ ɲiŋ ne duŋ kansuloo nooma puru ka coup d'État ɲiŋ ke. Bari biriŋ wo coup d'État keta, ŋa a je le wo soomoo doroŋ, Yaya Jammeh feŋ-wo-feŋ mu military keebaalu ti nuŋ, feŋ-wo-feŋ na promotionoo be ate ɲaato nuŋ, feŋ-wo-feŋ na makaamoo be ate itolu ɲaato nuŋ, i ye wolu bee arrest le loo dulaa kiliŋo to, i ye i bee sindi dulaa kiliŋ. Samsidine Sarr ɲolu be wo le kono, moo koteŋolu be wo le kono. Major Bojang ɲolu minnu ye a loŋ ko wolu mu experienced soldiers le ti. Kuŋ foloo foloo i maŋ laa wolu la, bari i ye wolu bee disarm le, i be under monitor. Bari baadiŋolu, Gambia ɲanta karaŋ na le, karaŋ waatoo niŋ a ye n daŋ, n neneta karaŋ na koteŋ, anduŋ n be n diŋolu fail la le. Ɲiŋ militairindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be kampoo to 11/11, i ko i ye coup d'État le plan. I ko i ye coup d'État le plan. Bari nte fanaŋ faŋo ye domondiŋ loŋ noo wo kono le. Bari nte fanaŋ mu moo le ti nuŋ miŋ ye a loŋ ko coup d'État be ke la waatoo miŋ na, n niŋ militairoolu diyaata baake le. Bari militairoolu minnu ye a loŋ ko i ye Kartong attack, ŋa a loŋ ko i ye doolu faa le, i ye jamaa baa faa wolu kono le, i ye minnu muta fanaŋ, miŋ keta LF Jaaboo ti, aniŋ Lamin Jaaju, i ye wolu faa le. Bari niŋ ali ye Sir Jakal Cham, a fele Germany, niŋ ali ye a ɲininkaa, Pa Modou fo a ye kuwolu loŋ ɲiŋ to le, Sir Jakal Cham be a fo la ali ye le. Bayiri kabiriŋ wolu, luŋo miŋ na i ye wolu muta 11/11, Yaya Jammeh tinkoleyaata de. Bari Sana le fanaŋ tinkoleyaata Yaya Jammeh ti. Anduŋ, Sana la naabaliyaa, Sana la keebaliyaa chairmanoo ti, wo keta Gambiyankoolu ye misfortune ne ti. Mantaabeŋbaliyaa le wo ti. Because niŋ a tara Sana le keta chairmanoo ti, Sana ate maŋ Gambiyankoolu loŋ, ate mu toolee le ti, kawuyee loŋ. Tonnuŋ saayiŋ dahata ate la kuwo la, bari fanaŋ tonnuŋ a ye moo jamaa fanaŋ faa de. Bari Yaya, ate ye Gambiyankoolu loŋ ne, N fasita a la kuwo la ɲaa wo ɲaa, a fele hani bii n maŋ ɲina nuŋ a la kuwo la. A maŋ Gambiyankoo faa ɲoo la siiɲaa kiliŋo, Gambiyankoo jamaa baa. Bari niŋ ŋa a taa domondiŋ domondiŋ, ŋa ŋaniŋ kono taama, kabiriŋ 1996 ka naa fo n be, kabiriŋ 1994 ka naa fo bii, Yaya Jammeh Gambia diŋ jelu le faa kulloo to, bankee to. Bari Yaya Jammeh maŋ naa Gambia diŋolu la, a maŋ naa daŋ Gambia diŋolu la, Yaya Jammeh banku doolu diŋolu faa ɲaadii le kulloo to, bankee to? Wo le ye a saabu moolu miŋ ka a miira fo Yaya Jammeh, electionoo be a win na la, a ye naa freely, rek, ceremoniously, a ye bankoo hand over in peace. Ali n kana n faŋo neenee. Yaya Jammeh buloo noota le. Yaya Jammeh baloo bee le noota. Kabiriŋ a kuŋ teemoo to, fo a sinkondiŋo to. Walla wo te bankoo seendi la wo ɲaama de. Fitinoo aniŋ kaburoo, wo le ka wo bondi wo bankoo kaŋ. Bari ŋa a je le kabiriŋ wo soojarindiŋolu wulita, i ko i pareeta coup d'État la. Janniŋ i ka finti kampoo faŋ kono. Bayiri Gambia ŋa ɲiŋ fo n ko, niŋ n wuurita ntolu faŋolu, fo n ka ɲoo la wuuru kaŋo moyi le baŋ? Bayiri ite be soojari kampoo kono. I ye a je Yaya Jammeh be miŋ ke kaŋ soojaroolu la. I ye a je Yaya Jammeh be miŋ ke kaŋ civilianoolu la. I ye a je Yaya Jammeh promisoo miŋ faŋo dii alitelu la, a ye wo promisoolu bee tiɲaa le. Bayiri itolu kansul dammaalu le taata, i ye kodoo talaŋ-talaŋ ɲoo teema. Ɲiŋ kodi talaŋ-talaŋo, ɲiŋ ne ye a saabu Gambia moo doolu bi jee, i maloo dooyaata baake. Bari Gambiyankoo ka ɲina le. N na ɲinoo kaŋ, fo niŋ n wuurita, n faŋolu ka n faŋo kaŋ moyi le baŋ, sako moo doolu si a moyi? Ɲiŋ ne mu kacaa ti. Bayiri ŋa a je le, i la ɲiŋ kodiŋ talaŋ-talaŋo, Ibu Jallo, miŋ ye a loŋ ko bii a be diaspora, a ko a ye a la malu naafoo niŋ a la malu dendikoo bondi le, a ye wolu fayi baa kono, fo a ye i fayi River Mississippi le baŋ, fo a ye i fayi river jumaa le kono, nte maŋ a loŋ. Ibu Jallo ye muŋ ne soto ka a fo ntolu la public discourse? Bari Ibu Jallo aniŋ Yaya Jammeh ɲoo daŋ miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ate le foloo ye kodoo suuɲaa, a borita. Bari niŋ a ye a tara Ibu Jallo nuŋ, a maŋ kodoo suuɲaa nuŋ a ye bori, to niŋ Yaya Jammeh ye miŋ ke, Ibu be wo ke la miŋ jawuyaata ka tambi Yaya Jammeh la. Bayiri ŋa a je jaŋ ne December attack, Ibu Jallo ye muŋ ne fo i ye, Lawyer Darboe attack, Ibu Jallo ye wo le fo i ye. Bari Ibu mu jiikambuwo le ti. Mandinkoolu ka a fo miŋ ye jiikambuwo. A te tuuneŋ na, a be tara la yankariŋ, a be satar satar la, bari a te tuuneŋ na. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa informationoo faŋo soto. Kabiriŋ Lawyer Darboe na, kabiriŋ Solo Sandeng fintita, Lawyer Darboe niŋ a la moolu fintita. According to information ŋa miŋ soto, wo le mu ɲiŋ ti ko Ibu Jallo donated $500. Wo $500 a ye wo donate muŋ ne la? Bayiri a ye a miira nuŋ, ɲiŋ keebaalu bi taa le, i ye ate la keloo ke a ye, niŋ ate pareeta, a ye muru naŋ Gambia. Bari Ibu, Gambiyankoolu maŋ ɲina de, i ye kodoo miŋ taa Gambia, a siyaa baata le. Hani a tara saayiŋ ŋa n faŋo ɲinandi a la kaatu ko n ko Yaya Jammeh be suuɲaaroolu la. Moo wo moo ye kodoo taa Yaya Jammeh la mansakundaa, moo te i blame la kaatu ate faŋo be a kaŋ ne. Bari i si a loŋ ko Ibu jaŋ Angleterre jaŋ, moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ye kuriyaa kuwolu le ke in the 60s. Bii hayi naŋ, they are in their 70s, i ye tanka tanka i la dimbaayaalu koto, i ye i samba kasoo to. So hani a tara i se mee ko bantaŋ jaaroo, luŋ ne be sii la, dindiŋolu be ɲiŋ kodoo ɲininkaa la de, kaatu ko taarikoo ye a safee le. Yoo, bari ŋa muru naŋ Yundum kaŋ, kabiriŋ i wulita i ko i ka taa coup d'État la, moo kiliŋ ne bota jee, miŋ ye a loŋ ko a ye Edward Singhateh kumandi ka a fo a ye ko, ɲinnu de, n be kuu le kurukuru kaŋ jaŋ de, coup d'État le pareeta. Janniŋ Yundum Barracks nkoolu faŋ be wuli la, a ye a tara State Guard Sanna niŋ a la moolu, wolu wulita naŋ, ɲiŋ doolu maŋ paree foloo, i naata i kampoo bee surround, i ɲanta minnu muta la i ye i muta. Wo koolaa le i ye ɲiŋ kidoolu le ko i be kidi fayoolu la niŋ Fajara Barracks. Komiŋ ko i ye a ke ɲaamiŋ i la December. Bari wo kono, soojaridiŋ jelu le faata wo kono? Sana Sabally, Yaya Jammeh, Sadibou Haidara, Edward Singhateh, Yankuba Touray, ɲinnu le ye Gambia soojaroo jelu le faa, minnu ye a loŋ ko itolu niŋ wolu le denta nuŋ ka i niyo laa ka Jawara la mansakundaa bondi kuriyaa kono. Bari saayiŋ i naata tiliŋ wo soojaroolu le faŋ kaŋ, i ye wo soojaroolu faa le ko daboo. I naata muŋ ne ke, i ye Barrow tuumi, janniŋ bayiri i ye a loŋ ne ko Barrow mu i la problème le ti. Always Barrow ka miŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa power seyindi, ŋa muru ŋa taa n na dookuwo la. Niŋ miŋ bi taa karaŋo la, i taa karaŋo la. Bari Yaya Jammeh be a wortoolu dundi la bankoo kono waatoo miŋ na, a ye naafikiyaa dundi ɲinnu dammaalu teema, ɲiŋ ne ye a saabu i ko m maŋ lafi ka Barrow muta de. Bayiri i ko Barrow le mu i la leader ti, i ye wo tuumi wo le la, i ye Barrow faa le dak. Anduŋ hani bii Barrow furee, komiŋ Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko i faata Yaya Jammeh bulu, i la moolu maŋ i fureelu je ɲaamiŋ, Barrow fanaŋ na moolu maŋ a furee je wo le ɲaama. Gambia moo jelu le faata minnu ye a loŋ ko ntolu ko m mu misilimoolu le ti, n na moolu ka faa, moo kiliŋo miŋ ye n na moo faa, a buka soŋ ka a seyindi n na, n ka sii, n ka haaɲi, ka loo kenebaa to, ka a fo ko Yaya Jammeh misilimeyaa balundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Yaya Jammeh fanaŋ, a ye musu jelu le ɲapinkaŋ, a ye musu jelu le keemaa faa, a ye musu jelu le diŋo faa, a ye musu jelu le diŋolu bayi, bayiri Chief Manneh mu musoo diŋo le ti. Ibrahima Barrow, miŋ faata student demonstration, journalist o, aniŋ Red Cross o, musoo le diŋo mu. Student demonstrators, minnu ye a loŋ ko i ye i bee faa, musoolu le diŋolu mu. Bari Yaya Jammeh ko, niŋ i ye a je ate naata Gambia, a naata le puru ka musoolu dahandi. M baa musoolu, fo ka atolu dahandi, wo le mu ɲiŋ ti ko n ɲanta ka ali diŋolu faa baŋ? Fo ka atolu dahandi, wo le mu ɲiŋ ti ko n ɲanta ka karaŋo koleyandi ali diŋolu ye baŋ? Fo ka atolu dahandi, wo le mu ɲiŋ ti ko n ɲanta ka karaŋ betoo bondi ali diŋolu bulu, ka kuu fuuriŋolu dii i la baŋ? N na musoolu, n ko, fo ka atolu dahandi, wo le mu ɲiŋ ti ko i ɲanta alitolu diŋolu bee bayi la le, i ye taa niŋ kooma siloo la, ka taa Italy, hani a ye a tara fembaa ɲiŋ faata jee. Bari n na musoolu, fo tooɲaa tooɲaa, Yaya Jammeh, a ye alitolu kanu le, ɲiŋ kamma la ka naa ka loo ali ye ka a fo ali ye ko, alitolu minnu ye a loŋ ko ali diŋolu taata niŋ kooma siloo la, hani a ye a tara doolu faata jee, niŋ i faata, i bi taa jahannama le. Muŋ na niŋ n wuurita, n dammaalu ka a moyi le baŋ, sako duniyaa moolu si a moyi? Bari Yaya Jammeh, faaroo mu a mankutoo le ti, buuteeroo mu a mankutoo le ti, suuɲaaroo mu a mankutoo le ti, ɲapinkaŋo mu a mankutoo le ti. Ɲiŋ mankutoolu be moo wo moo la, Ala ko n kana moo judge. Ala ko n kana kiitiyo teyi, ŋa a fo ko kaari bi taa jahannama le, walla kaari mu kaafiroo le ti. Bari Ala fanaŋ ye kuwolu le dii n na, ke kuwolu. A ko, niŋ i ye moo faa, a be i dundi la la jahannamoo le kono. A ko, niŋ i ye jeenoo ke, sako i ye wandi musoo ɲapinkaŋ, a be ite dundi la la jahannamoo le kono. A ko, niŋ Ala ye mansayaa dii i la, i naata ke jarintee ti i la moolu ye, fo i taata i ye Ala la makaamoo dii i faŋo la, a ko a te yonfa la i ye. Bari Araabu taaliboolu be yaa le, Alkuraani haafisoolu be yaa le, minnu balanta baatarayaa la, ŋa wolu je le, aniŋ minnu sonta. Miŋ be keriŋ ka a fo wo le ɲaama de, moo kana kamfaa de. Gambiyankoolu, fo niŋ n wuurita, n dammaalu ka ɲoo la wuurukaŋo moyi le baŋ, sako duniyaa moolu si a moyi? Gambiyankoolu le, militeeroolu ye ɲoo faa. Gambiyankoolu musoolu minnu be marisee to, i dammaalu ye ɲoo boole, i ye musoolu muta, i ye musoolu buutee. Gambiyankoolu, taaliboolu minnu be jaameŋo to, wolu le dammaalu fanaŋ ka ɲoo boole, fenteŋ i be lafiriŋ positionoo la jaameŋo kono. Hani ye a tara positionoo Jaameŋ kono, wo maŋ ɲaŋ na ɲini la, Ala la feŋ loŋ, miŋ ye a loŋ ko makaamoo le ɲanta futa la i la, i ye a ke fi sabilillahi. Gambia, n dammaalu ka ɲoo la wuurukaŋo moyi le baŋ, sako duniyaa moolu wolu si a moyi baŋ? Bari niŋ n dammaalu be ɲoo buutee la, n dammaalu be ɲoo buutee la, n dammaalu be kuwo bee ke la ɲoo la, jumaa le be jumaa la wuurukaŋ moyi la? Bari moo miŋ ka i buutee tinkoleyaa kono, niŋ i wuuruta, wo ye a ke wo le kamma puru i ye wuuru. Ite la wo wuuroo, wo maŋ wo concern. Kaatu ko moo wo moo ka moo buutee, a ka i buutee ɲiŋ ne kamma puru i ye wuuru. I ka moo miŋ buutee, a mankutoo mu wuuroo le ti. Bari moo miŋ ka i buutee, fo wo ka ite la wuuroo kalamuta le baŋ? Sako niŋ a ka i buutee tinkoleyaa le kono, a buka i buutee ɲiŋ na puru i ka kuwo miŋ ke, i ye a bula sooma i kana a ke. Bari a ka i buutee le puru ɲiŋ kamma a ye i bondi duniyaa kono. Muŋ na niŋ ite wuuruta, wo be wo moyi la le baŋ? Walla Gambiyankoolu, ali ŋa hakkiloo tu. Ok, niŋ n ko misaali fee, politicianolu. Gambia, nte maŋ a miira politicianolu right now, i be n bondi noo la ɲiŋ problemoo kono. Nte ŋa a miira, we need a very strong civil movement. Anduŋ ŋa moolu soto le, moolu minnu ye a loŋ ko i ye a londoo soto safeeroo la karoo la, i ye a londoo soto strategy la karoo la. Bari muŋ ne mu Gambiyankoo la problemoo ti? Muŋ ne mu Gambiyankoo la problemoo ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu, niŋ i ko tantaŋo be daamiŋ, tuluŋo bi jee, jeloo bi jee, barbecue bi jee le, misikoo bi jee, wo Gambiyankoo bee le ka naa. Bari saayiŋ, ali ŋa loo, ŋa n na bankoo bondi moo fuuriŋ kiliŋ bulu, Gambiyankoolu ka loo le saayiŋ, i ko ŋa ɲoo faa. Bari n be ɲoo faa la jumaa le? N be ɲoo faa la ate moo kiliŋo le. Bii ŋa kuma doo moyi, doo ko, niŋ i naata Yaya Jammeh la maraloo kono jiibee, soojaroolu ye bataa miŋ ke jee, moo maŋ wo bataa ke jee. Bari nte ka miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh la maraloo kono, soojaroolu ye bataa miŋ ke jee, moo maŋ wo bataa ke jee, n sonta. Bari jumaa le ye wo bataa laa soojaroolu kaŋ? Soojaroolu faŋo dammaa le ye bataa laa ɲoo kaŋ. Bayiri soojaroo le ka soojaroo faa, soojaroo le ka politicianoo faa, soojaroo le ka looyaalu faa, soojaroo le ka julabaalu faa, soojaroo le ka feŋ wo feŋ faa minnu ye a loŋ ko a faata Yaya Jammeh. Bayiri ko soojaroolu haa dantaŋ ne bi jee minnu ka faaroo ke. Niŋ dantaŋ be jamaa kono minnu ka faaroo ke, muŋ ne ye a tinna jamaa te wuli la, i ye wo dantaŋo muta, i ye i kaŋo dete, i ye i bondi duniyaa kono, puru ɲiŋ kamma faaroo se daŋ? Bari Gambia soojaroo te wataa joobayi la de, ko Gambiyankoo faŋo te wataa joobayi la ɲaamiŋ. Bayiri ntolu Gambiyankoo, muŋ ne be n bulu? Ŋa n niŋ Ala bula ɲoo la. Kuu bete baa, ŋa n niŋ Ala bula ɲoo la. Tumandoo bi jee, wo kiitiyo be tee la le. Bari bii kaafiroo, niŋ i ko a ye ŋa n niŋ Ala bula ɲoo la, a ka kaakaa le, because ate fee Ala doesn't exist. Feŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ exist, niŋ i ye n niŋ wo bula ɲoo la. Bayiri kaafiroo fee Ala maŋ exist. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh Gambia taa, a ye Islaamoo ke marsandiisoo ti. Bayiri nte ŋa a loŋ ne, ite ye a loŋ. Niŋ a naata laa ka diinoo muta, Yaya Jammeh maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a nene ye diinoo muta le, miŋ ye a loŋ ko a be diinoo muta kaŋ ne, anduŋ miŋ ye a loŋ ko a nene be soŋ na le ka diinoo muta. Bayiri Yaya Jammeh, Ala ye feŋ wo feŋ fo, Yaya Jammeh wo bee buruka le. Bari Yaya Jammeh ka muŋ ne tandi Gambiyankoolu la? A ka santo feŋo le tandi i la, i si a je Gambiyankoolu ye wo je doroŋ, i ko haa, Yaya Jammeh mu misilime baa le ti. Bari jamaa jamaa i ka a fo muŋ ne fanaŋ kamma? I ka a fo feŋo le kamma. Baadiŋolu, niŋ i ye Ala taa, i ka Ala dammaa le taa, bari i buka hadamadiŋo taa, i ye a seyindi Ala la palaasoo to. N ko ali ye ko, n nene ŋa a fo n na programoo kono jaŋ ne, n ko, hadamadiŋo, soŋ moolu ye i ke tuuraa ti. Bari niŋ i ko ite be i faŋ ke la moolu ye tuuraa ti, moolu ka saba kooma le, i ye i jiibee ko ite mu duntumalaŋo le ti. Bari niŋ i ye i faŋ majii hadamadiŋolu ye, i sooneyaata, i kaayaata, i keta i maakoyirilaa ti, wo i ka i faŋ ke i ye duntumalaŋolu ti, walla i ka i faŋ ke i ye fendiŋ ne ti, wo hadamadiŋolu le ka naa i muta, i ye i ke tuuraa ti. Bii, Yaya Jammeh niŋ a la semboo bee, Yaya Jammeh niŋ a la darajoo bee, Yaya Jammeh niŋ a la kodoo bee. Ɲiŋ Supreme Islamic Council miŋ be Yaya Jammeh bala bii, niŋ wolu fintita, Ba Kawusu Fofana fintita, jumaa le ka buuɲaa niŋ respectoo soto? Jumaa le kooma ka faa? Bayiri moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ Ala loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ tooɲaa loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ tooɲeerilaalu teŋ, wolu bee ka bori Ba Kawusu Fofana kooma le. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ a bota naŋ Casamance, a naata Gambia, a la jaameŋo to, moolu buka kuŋ noo jee. Bari ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i ye Ala tu jee, i be bori la duniyaa kodoo nooma, i be bori la duniyaa titleolu nooma, muŋ ne mu chairmaniyaa ti Supreme Islamic Council? Wo mu Ala kuwo le ti, wo mu jihadoo le ti. Wo le faŋo ɲanta ke la jihadoo ti, ka tooɲaa fo misilimoolu ye, bayiri misilimoolu ɲaa be ite le kaŋ as the Supreme Islamic Council, as a body or the chairman of the Supreme Islamic Council. Bari niŋ Supreme Islamic Council la chairmanoo taata jaameŋo to, a ko n donkoolu maŋ a bee beŋ feŋ na fo lenjeŋ feteŋo, i ye a bee beŋ taayi saboo la, i te soŋ na dookuwo la, i ye a bee beŋ suuta dansoo la. Wo soomoo, Yaya Jammeh ye leetaroo kii i ye naŋ, a ko i ko ŋa gala night le soto Kanilai, Aida Dada bi naa la jee, aniŋ doolu fanaŋ bi naa la jee, minnu ye a loŋ ko wolu wo kay, i ka a fo ɲaadii le, i ka maalawu le wo fo janniŋ fanoo be ke la. Niŋ i bi naa wo maalawu daayele la, ite alimaamoo miŋ ka a fo moolu ye ko jaameŋo to, doŋo maŋ beteyaa, Ala maŋ lafi a la, Ala ye a konti ne. Bari ite le ka naa wo dondulaa, i ko i ka wo doŋo daayele niŋ Alkuraanoo la. Gambia, muŋ na n dammaalu ka ɲoo wuurukaŋo moyi le baŋ, sako duniyaa moolu se wuurukaŋo moyi? Bayiri maakoyiroo naŋ diyaa la, ali dammaalu ɲanta ɲoo wuurukaŋo moyi la, sako moolu minnu ye a loŋ ko sansaŋo be i niŋ wolu le teema. Moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ wolu le denta kaabiila kiliŋolu la, i niŋ wolu le ka beŋ sirinka kiliŋ kono, anduŋ i niŋ wolu le ka taa karantaa kiliŋo to. Niŋ wolu maŋ i wuurukaŋo moyi, muŋ na ite ye a miira moo doolu minnu ye a loŋ ko i be i la jalambatoo la jana, walla moolu minnu ye a loŋ ko i be kuu doolu la jana, wolu be i la wuurukaŋo moyi la le baŋ? Walla Gambia, ali ŋa hakkiloo tu. Yaya Jammeh ɲanta feeroolu ke la le, ŋa a loŋ. Yaya Jammeh be silariŋ ne, anduŋ nte le ŋa ɲiŋ fo, anytime Yaya Jammeh si taa noo le, even before election. Wo be ke la ɲaadii le, Gambiyankoolu le fasita. Bari Gambiyankoolu fasita le, bari i maŋ haaɲi. Gambiyankoo ka ɲiŋ miira, i ye miŋ ke Sukai Dahaba la, i jita wo le ke n na. I ye miŋ ke Solo Sandeng na, i jita wo le ke n na. I ye miŋ ke kaari la, i jita wo le ke n na. So ɲiŋ ne ka a saabu, niŋ n ko ali ŋa finti, moo te finti la. Kaatu ko n ka a jiibee le ko miŋ keta ɲiŋ na, miŋ keta ɲiŋ na. Bari miŋ bi naa ke la n na dindiŋolu la saama, n buka jee miira de. Anduŋ i be diaspora jaŋ, suuta tili i be dookuwo la. Bayiri jaŋ ŋa a loŋ ne ko caakaanoo banta jaŋ ne de. Jaŋ sistemoo miŋ bi jaŋ, i buka moo kuluu ɲiŋ na ka a fo ko diyaa kuyaa ɲanta naa la dookuu dulaa le. Walla dookuu waatoo falinta le, diyaa kuyaa ɲanta jii la wo waatoo la. Bari jaŋ miŋ bi jaŋ, you don't pay, you don't drink. Bari Gambia, you don't even have where to pay, much more to drink. Bari jaŋ, niŋ i ye dookuwo ke, i be baluu ɲiimaa soto la le ti. Bari niŋ i maŋ dookuwo ke fanaŋ, i be ke faa fisaniŋ faa kaa kuu le ti. Bari Gambiya loŋ dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko i ka dookuwo ke le, i ye i la siyo bee dookuu, i ye i la musoolu ɲini wo kono, i ye i diŋolu wuluu wo kono, fo i diŋolu fanaŋ ye taa i ye i la musoolu ɲini niŋ i mamariŋo, i ye kari fulaalu tuta puru i ye pensoŋ, i ye i bayi dookuwo la, i te pensoŋ soto la, i te feŋ soto la, i ye miŋ bee dookuu, i ye miŋ bee contribute, i foota a bee la. Ɲiŋ ne mu Gambiya ti. Walla Gambiya, ntolu ka ɲoo la wuurukaŋo moyi le baŋ? Bayiri sorondiroolu miŋ bee be Gambiya, moolu le ye ɲoo soroŋ. Moo ye n hakkiloo bulandi nuŋ, miŋ ye a loŋ ko joojoo doo loŋ, Nigerian joojoo, moolu be a tuumi kaŋ, i be a fo la a ye ko haa, Nigerianoolu mu mercenary judge le ti. Bari Nigerian joojoo ye miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiyanoolu faŋo le ye i faŋo la dictatorolu ti. Niŋ i ye i faŋo la dictatoryaa le ke fo ka baŋ, i ka naa a fo i be ntolu Nigerianoolu blame la to finish the job. Bayiri Gambiyanoo le ka Gambiyanoo arrest naŋ. Gambiyanoo le ka Gambiyanoo muta a ye a tuumi, tuumiroolu minnu ye a loŋ ko Ala maŋ a je, Kiilaa maŋ a je. Anduŋ hani ate faŋo miŋ ka a tuumi, a maŋ a je. Ɲiŋ ne ye a saabu i ko tuumiroo. Bari Gambiyanoo le fanaŋ ka a ɲoŋ Gambiyanoo muta, a ye a charge. Bari a naŋ naa futandi la magistrate yaa, Gambiyanoo le ka a ɲoŋ Gambiyanoo muta, a ye a samba Gambiya la telee to. A ɲoŋ Gambiyanoolu minnu be dookuwo la wo telee to, wolu ye naa i ye ɲiŋ Gambiyanoo ɲiŋ nataali, a tara itolu faŋo ye a loŋ ko a ɲoŋ Gambiyanoolu le ye a buutee. A baloo bee be wuturiŋ. Bari i ye naa i niŋ kameraalu, i ye a nataali, i ye a la kiitiyo ke, janniŋ a ka futa Nigerian joojoo yaa. Kamera ka miŋ fo Gambiyankoolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka ɲiŋ kaari miŋ je, i ye a tuumi ɲiŋ ne la, bari i be a soroŋ na le. Walla niŋ a futata Nigerian joojoo yaa, niŋ Nigerian joojoo ye a soroŋ, m maŋ ɲaŋ na Nigerian joojoo blame la, m maŋ n faŋolu foloo blame. I takita i sanoo tomboŋ. So Gambiyankoolu, m be soŋ na ɲiŋ ne la, ŋa n ŋaniyolu kuu. Niŋ m maŋ n ŋaniyolu kuu, m be tu la dooyaariŋ ɲoŋolu kono le Afrika. Waati sotota Gambiya, n fintita daa wo daa, n ka n saɲoo wulindi le, n ka a fo ko m maŋ ɲoŋ soto. Gambiyanoo proudta baake. Niŋ n niŋ Kongoleelu benta, n ko i maŋ civilise. Niŋ n niŋ ɲakoolu benta, n ka i jele le, ŋa i muta moo siifaa doo ti. Senegalinkoolu faŋo miŋ be n daa la, n ko i maŋ aware. Ntelu le ŋa i noo paree la, ntolu mu Britisoolu le ti. Bari bii Yaya Jammeh ye atelu bondi wo Britisiyaa la le, a murunta a ye atelu ke dokaasoolu ti aniŋ lebereesoolu. Bii Gambiyankoo buka a saɲoo wulindi noo dulaa to. Because niŋ i ye saɲoo wulindi dulaa to, moo kiliŋ, moo fula, sabanjaŋo be a loŋ na le ko dictator le be ite yaa. N nene be motoo kono. M be bo kaŋ naŋ Bignona, m bi naa kaŋ Brikama. Bari Rastamaani fula be motoo kono, miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira gelegele naa fata i fee le. I be wuuri la gelegele drive kaŋ. N ko motoo borondi, ntelu, you know, our time is up, i be moolu leetindi la, ntelu we are up to something. Angale kaŋolu be fo la. Ŋa a je keebaa bi jee, a ko driver ye ko, ɲinnu i ɲaa kaasi la. Sambi m be futa la Jiboro, Yaya Jammeh le ye jawu ɲini n na. Niŋ i futata Jiboro, i ka i daa soroŋ ne, ko i ka fermeturoo soroŋ ɲaamiŋ. Anduŋ wo keebaa la kumoo ye n je le de. Ɲinnu futata Jiboro waatoo meŋ na, moo maŋ a fo i ko ali i deyi. Yaara fa Yaya Jammeh. Duniyaa, n siiɲoolu faŋo ye a loŋ ne ko, ntolu niŋ n na kuwolu, ntolu niŋ n na wo diyaamu baalu, ntolu niŋ n na wo big upolu, bari itolu ye a loŋ ne ko, Yaya Jammeh, wo le ye jawu Gambiyankoo la. Kaatu Yaya Jammeh meŋ muta Gambiyankoolu kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, Siisee maŋ kush loŋ, bari a ye vib le loŋ. Gambiyankoo samboo koleyaata de. Gambiyankoolu le ka wuli naŋ kafoolu, i ye naa naŋ Yaya yaa, i ka a ye ko i ye kaari ɲolu je. I maŋ lafi i la mansakundaa la. I ye bo jee. Itolu bota jee, kafu doo fanaŋ bi naa le, wolu fanaŋ ye a fo Yaya Jammeh ko, i ye ɲiŋ doolu je minnu bota jaŋ, i maŋ lafi i la mansakundaa la. Ministaalu be teŋ ne, dipiteelu be teŋ ne, kansuloolu be teŋ ne, alimaamoolu be teŋ ne, alikaaloolu be teŋ ne. Yaya Jammeh la siyo kono, a ye alikaali jelu le bondi? Alikaaloolu dammaalu le ka ɲoo boole, kaari de, m maŋ laa a la kuwo la. Yaya Jammeh ye seefu jelu le arrest, seefoolu dammaa le ka ɲoo bo le, kaari de aniŋ kaari ɲolu ka ɲoo moyi le. Bari Yaya Jammeh la jawuyaa, aniŋ Yaya Jammeh la jenkoo, aniŋ a la taranfambuliyaa, wo maŋ moo kumpa Gambia de. A be laariŋ palaatoo le kaŋ. Bari saayiŋ ntolu, ŋa n ɲaa kaasi wolu bee la le, Yaya Jammeh la ɲiŋ tajiranteyaalu, Yaya Jammeh la kuwolu minnu ye a loŋ ko a be laariŋ palaatoo kaŋ. N naata ŋa n faŋo dii a la, n ko a ye ko n te a dookuwo la, ntolu be ke la i la fanoo ti le, ka moolu dii la, i ka i dii jalaŋolu la, walla ka moolu dii la, i ka moolu yeloo miŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu, moolu taata fo i futata tubaabuduu jaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko they are civilized nations, daamiŋ ye a loŋ ko ntolu dammaalu ŋa a loŋ ne ko hani a tara jenkoo bi jaŋ, bari wo jenkoo ka ke duuma le, ntolu dammaalu m buka ɲoo mantoora jaŋ. Bari hani a tara moo miŋ ye a loŋ ko i naa kuyaata Gambia, i semboo warata a ti, hani a tara moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye ite buutee Gambia, i ye a loŋ, niŋ i niŋ wo benta jaŋ, kuu be kuu to ko, niŋ i ko i be wo ke la a la, mansa si i muta a ye i sindi. Ŋa ɲoo ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna bii Banka Manneh ɲolu aniŋ moo koteŋolu, i be siiriŋ prison? Because jaŋ hadamadiŋo la ɲantoo le bi jaŋ. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ sanji 10, moolu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ sanji 15, moolu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ sanji 20, niŋ wolu si dookuwo ke noo Yaya Jammeh ye, ka moolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora jaŋ, ka i waafu Yaya Jammeh yaa, ɲiŋ kamma la niŋ i taata Gambia holiday la. Wo mu jaakali baa le ti de. Gambiyankoolu, do they hear us when we cry? Ntolu niŋ n wuurita, moolu ka, n ka ɲoo kumboo kaŋo moyi le baŋ, sako duniyaa moolu si a moyi? Yoo, n be ɲiŋ programoo kumfaa la miŋ na, bayiri saayiŋ miniti 5 dammaa le tuta, wo le mu ɲiŋ ti ko karte fayoo. N na ɲiŋ miirabaliyaalu, n na ɲiŋ haasidiyaalu, n na ɲiŋ fansunkuŋ nafaa, ɲiŋ ne ye n toora kabiriŋ 2000, ɲiŋ ne ye n toora kabiriŋ faŋ Jawara ko a be foɲo la peresidaŋyaa la. Bayiri Jawara ye a announce waatoo miŋ na, niŋ ye a tara Daabo niŋ Saabali ye ɲoo moyi nuŋ, Bibi Daabo aniŋ Seeku Saabali aniŋ OJ ɲolu, niŋ ye a tara itolu dammaa le ɲoo moyi nuŋ as a party, tonnu Yaya ti naa. Bari Gambiyankoo na fahaamubaliyaa, wo le ye Yaya Jammeh dundi kaŋ naŋ. Anduŋ n na fahaamubaliyaa, wo le ye Yaya Jammeh, kabiriŋ a ye wura, wo le ye a saabu karteeri fayita a ye, a keta peresidaŋo ti. Kaatu Yaya Jammeh ye wura waatoo miŋ na, wo waatoo a maŋ ɲiŋ planoolu bee soto, a be karte jamaa suuɲaa la noo ɲaadii. Bayiri ŋa a je le, kabiriŋ wo waatoo la, a ye miŋ soto 51%, wo ka increase le doroŋ santo, a buka jii. Bari Gambiyankoolu, ɲiŋ miirabaliyaa aniŋ ɲiŋ fankuŋ kiliŋ nafaa, ɲiŋ ne ye a saabu n ko n ka taa eleksionoo la. N ka ɲoo neenee, n ka a fo ɲoo ye ko ɲinaŋ niŋ Ala sonta, n be win na le. We have a savior, miŋ ye a loŋ ko a be n bondi la ɲiŋ to, bari a be n bondi la niŋ karte fayoo la. Bayiri ŋa a fo ali ye le ko n ko, n na programme wo programme, fo n si karte fayoo domandiŋ fo jee. I ka a fo miŋ ye Group of Six, Gambia Opposition Party. I failta le puru ka ke noo kiliŋ ti, sanji jolu jolu, ite ye a miira wolu be ke noo kiliŋ ti le in 3 months. Itolu faŋo ye leetaroo miŋ taa, i ye Yaya Jammeh safee a la, hani bii Yaya Jammeh maŋ itolu safee naŋ back, a maŋ i jaabi. Kabiriŋ wo leetaroo futata Yaya Jammeh yaa, Yaya Jammeh ye wo leetaroo ŋori-ŋori le, a ye a fayi dustbinoo kono. Bari, ali ŋa m miira baŋ, i ko ŋa taa eleksionoo la. Muŋ na ntolu niŋ n kumboota, n dammaa ka ɲoo kaŋ moyi le baŋ, sako duniyaa moolu si n kaŋo moyi? Miŋ be keeriŋ ka a fo wo le ɲaama. Haa. Ali Yaya Jammeh jiibee, 365 days, Yaya Jammeh ka wo le ke GRTS. Bari IEC ye waatoo miŋ londi puru oppositionolu bee ɲanta miŋ ke la Gambia Radio and Television Services puru i ye diyaamu, lookuŋo kono, montaroo waati kiliŋ. Niŋ oppositionolu maŋ kafu, i ye ke noo kiliŋo ti. In 1 hour, 1 week, 1 hour. Waati jumaa le UDP bi naa i ye i la manifesto fo moolu ye, fo moolu ye a fahaamu? Waati jumaa le NRP bi naa, waati jumaa le GDC bi naa, waati jumaa le ɲinnu bi naa? Anduŋ ɲiŋ bee be ke la wo 1 hour le kono, i be miŋ talaŋ-talaŋ na i teema lookuŋo kono. A tara Jammeh, tili 365, a ka wo le ke television o to. Hani bii n siita n ko, haa, election o be Yaya Jammeh bondi la le. Bayiri ntolu ŋa a loŋ ne ko Gambia, moolu minnu be banta jaŋ, niŋ ŋa n faŋ ɲinandi ko Gambia mu Gambia le ti. Gambia, hani saayiŋ Gambia mu Gambia le ti. Gambiyankoo laata rajoo la baake. Anduŋ n na keebaa la moolu, i laata Radio Gambia la baake. Anduŋ ɲiŋ private radiolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia, i buka feŋ fo miŋ ye a loŋ ko a si Gambiyankoolu nafaa noo le politikoo la karoo la. Anduŋ wolu fanaŋ mu rajoolu le ti minnu ye a loŋ ko i buka futa santoolu to, i ka daŋ Banjul maafaŋo doroŋ ne to. GRTS le ka futa santoolu to. So niŋ oppositionolu wolu be montaroo waati kiliŋ ne soto la GRTS, wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a si electiono gaɲee noo oppositionolu ye le. Bari ŋa a jiibee doroŋ Yaya Jammeh a ye demarcationolu miŋ ke. Bayiri Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko Kombo, ali n lamoyi ɲiŋ miniti fuloo kono. Kombo North, ate le mu dulaa ti, daamiŋ ye a loŋ ko a moo siyaata Gambia bee ti. Bayiri niŋ i ye provinces jiibee, niŋ i ye i bee lafaa ɲoo kaŋ, moolu miŋ bee ka kartee fayi jee, Kombo North la moo le ka siyaa wo moolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambia la kartee fayoo, Kombo North is a strategic location. Moo wo moo ye Kombo North win doroŋ, wo le ye election o win. Bari Kombo North aniŋ Kombo Central, aniŋ Kombo East, ka taa Kombo South, ɲinnu loŋ baadiŋolu ti. Niŋ kuu keta ɲiŋ dulaalu to, i dammaalu ka ɲoo nooma le puru itolu fanaŋ ye wo soto. Bayiri niŋ i naata a jiibee, Kombo Central le foloo taata APRC through our chief. Haa. Yeah, Kombo Central dammaa le taata jee through our chief. Bari m bi jee Kombo North bulata a nooma, ɲiŋ Kombo doolu bee bulata a nooma. So, Yaya Jammeh ye a loŋ ko election tambila, a fele député kartee fayoo, Kombo Central ye independent o winindi. Anduŋ ɲiŋ ye a sila baa baa baake. Yaya Jammeh ka luŋ jaŋ koloŋo le siŋ. Niŋ miŋ ye a miira Yaya mu toolee ti, i ka ite faŋo le mu toolee ti. Bari Yaya mu tajirantee le ti, tajirantee miŋ ye a loŋ ko a ɲaameŋ baata le a la tajiranteeyaa la. Kombo North, hani karteelu be gaɲee la, Yaya Jammeh be win na, a be win na, a be win na. Ali ka APRC la executive jiibee le. Daamantee Kombo North la kartee maŋ announce, i buka wuuru victory la foloo. Bari Yaya ye muŋ ne ke? Kombo North as a stronghold, and ate ye a loŋ ne ko saayiŋ, wolu be fasika a la kuwo la le, because a ye kuwo miŋ bee fo wolu ye, a ye promise miŋ bee ke wolu ye, a maŋ kiliŋ ti jee a ye miŋ bee ke. Bii Sukuta, Sukuta jiibee, niŋ i ye Sukuta jiibee, Sukuta ɲoŋ, Sukuta ɲanta ke la le capitaloo le ti. Bari bii niŋ samaa naata, Sukuta la wo silabaa i ko i ye miŋ dadaa, taa buka ke noo wo to. Sako ka a fo ka duŋ Sukuta la wo siloolu to. Buru fo duŋ moo te wo fo la. Sako Tanje. So Yaya Jammeh ye muŋ ne ke ɲiŋ ne, fo a ye i la kenoolu miŋ taa i bulu, a murunta a ye i la kordaalu taa i bulu, a ye i la kordaalu boyi, a ko ate housing estate le start wo to. Hani m bee ŋa a loŋ ko a ka wo ke a fansuŋ nafaa le kamma. Bari Yaya Jammeh ye muŋ ne ke Kombo North, a ye Kombo North taa le, a ye a talaŋ-talaŋ, a talaŋ-talaŋ, a ye a kuntuŋ-kuntuŋ, puru ɲiŋ kamma Kombo North kana moo jamaa, a kana moo jamaa bajo noo ɲoo la, i ye a bee fo ɲiŋ mu Kombo North le ti. Bari bii niŋ i taata Sukuta baa faŋo ye le, you know, i ye Mandinariŋ soto a faŋo ye, i ye Busumbala ward soto a faŋo ye. I ye Kombo North talantala wo le ɲaama. Ɲiŋ kamma saayiŋ Kombo North niŋ a ye a tara député kiliŋ ne ka tara jee, saayiŋ député saba wo le be tara la jee. Anduŋ a taata boloŋolu kono dulaalu bi jee, minnu ye a loŋ ko a ye i faranfaraŋ niŋ a ye i sii, i ye wo ke muŋ ne kamma? Wo bee mu Yaya Jammeh la strategy le ti. Walla baadiŋolu, ali n kana ɲoo neenee. Doolu ye Jammeh la turnover ke ɲinaŋ. Bari a dunta duuma le, anduŋ n be live video la, n te a je la noo. Bari ŋa a miira n be wo fanaŋ amend la le, ŋa a bula n na programme doolu kono. Yaya Jammeh, politikoo wo nteŋ. Ntolu be politikoo la le. Yaya Jammeh maŋ tara politikoo la. Yaya la politikoo is very simple. Yaya la politikoo mu intimidation ne ti. Yaya ka moolu intimidate ɲaadii le? Yaya ka i intimidate niŋ busoo la le. Yaya ka i intimidate niŋ kidoo la. Bari Yaya ka muruŋ ne fanaŋ a ye i intimidate niŋ maanoo la, i konoo. Yaya ka muruŋ ne fanaŋ a ye i intimidate niŋ kodoo la. Bari niŋ i naata a jiibee, Yaya ka taa community kono ɲiŋ waatoo kono, a ka moolu kii, moolu minnu ye a loŋ ko they are influential. A ye moo doo faŋo so wuli 15 la ɲiŋ temboo to, Brikama saatee kono. Bari n te wo too fo la. N te wo too fo la. Bari a ye wolu moo jamaa jamaa le so. A loota kafuta mitiŋo to le. Sifai Haidara, m bee ŋa a loŋ ne Brikama, Sifai mu n na niece le ti. Bari ŋa ɲiŋ ne fo n ko, ɲiŋ politikoo kono, walla Jammeh la ɲiŋ dictatorship kono, a la ɲiŋ tyranny, a la ɲiŋ moo faa, a la ɲiŋ musu ɲapinkaŋo, a la Gambiyankoolu tinkoleyaa, n ko niŋ baadiŋ miŋ lafaata i kaŋ, i ye a miira fo Pa Modou te n fo la, i ka i faŋo le neenee de. Anduŋ, n be a fo la le, bayiri ŋa be ɲaamiŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Muŋ na Gambiyankoolu, ntolu, niŋ n wuurita, n dammaa ka ɲoo kaŋo moyi le baŋ, sako moolu minnu ye a loŋ ko i be banta, i se n kaŋo moyi. Ɲiŋ ne ye a saabu, Commonwealth ye ɲaa kaasi n na, bayiri Yaya Jammeh ye n bondi jee le. Ɲiŋ ne ye a saabu, Yaya Jammeh ɲapita moolu kaŋ ne, a ye musu jelu le ɲapinkaŋ, a ye musu jelu le buutee, a ye deenaani jelu le soroŋ ɲiŋ waatoo kono, a ye soloo jelu le faa, a ye moo jelu le, keebaa jelu le sindimmaayolu tu. Hani a tara duniyaa bee sonta ɲiŋ na ko, kiitiyo maŋ tiliŋ, kiitiyo ɲiŋ bee Yaya Jammeh le ye a taamandi a la nafaa kaŋ, aniŋ a la interest. Hani a tara Nigeria faŋo, miŋ ye a loŋ ko wo le diŋo, Nigeria diŋo, wo le ye ɲiŋ kiitii kuruŋ ke, Nigerianoolu faŋo sonta le ko ɲiŋ kiitiyo maŋ tiliŋ, anduŋ a maŋ taa niŋ siloo la. Bari ali ye n siiɲoolu, minnu keta ECOWAS ti, ali ye i moyi le i naata baŋ? Kaatu ko, ntolu dammaa le buka ɲoo la wuuroo moyi, sako ECOWAS se n na wuuroo moyi. AU, m be miŋ kono Africa, no man is an island, no country is an island, no country can stand alone. Muŋ na ali ye AU moyi n na le, i ko faŋ, we are in solidarity with Gambian people? Kaatu ko Jammeh ka miŋ fo i ye wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ ali ye a siyaa, m be bo la AU faŋo to le. Anduŋ ntolu ŋa a loŋ ne ko AU, ECOWAS, wolu bee mu mafia club le ti, run by the mafias in Africa. Wo le mu n na presidentolu ti. Hani a tara moolu minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ka loo a ka wolu le neŋ, a ko wolu le lafita ka Gambia destabilize, miŋ mu tubaaboolu ti, bii wolu le be in solidarity niŋ alitolaatolu miŋ be Gambia. Bayiri ŋa a je le, United Nations, i ko Yaya Jammeh a ye ɲiŋ moolu miŋ faa, a kuwo te tu la jee, i ko a ye a kisikisi. Ŋa a je le America mansakundaa, Barack Obama, i ko a ye a kisikisi. Bari n naata a je le saayiŋ saayiŋ, France mansakundaa, daamiŋ ye a loŋ ko a ka taa jaaraloo la jee, i ko a ye ɲiŋ moolu miŋ faa, a ye i kisikisi de. Walla soloo sandeŋ, soloo kurumaa should not die in vain. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.